Ngati mukufuna kuti muzilandira makhozi kuchokera ku foni ina ku foni yanu, tatiye ndioneseni kuti timatani. Ndi umatenga foni imene ukufuna kuti makhozi yake azipita ku foni kwako, ndi usegula ku foni, ndi kodi yoyambirira ndi ya *21* kuyika phone number chabe chiyika yonama, ndi apo umasankha kuti sim card yake ndi itiyo. Ngati ukufuna kuti akhale a sim 2 ndi kuti umapanga ku sim 2 kandi sim 1 usankhaso sim 1, kwano ndasankha sim 2. Yalemba kuti call forwarding for all basic services. Kusonyeza kuti call iliyonse ndi kuti phone ikuyaka kasi kuyaka kayatani chilichonse ndi kuti imangotumiza. Kusonyeza kuti mwini wake call iliyonse imamponya, iye salandiranso call iliyonse. Kodi ina imakhala ya *67* tingoyika phone number kupanga hashi. Ndi iyi imagwira ntchito ikakhala kuti phone yake ili busy, tingoyereza kuti mwina mwake akuyankhulapo, ndi kuti malomo kuti makho a phone imene yoyo afikire mmene momo amapita no ku phone ina, ndi mukapanga call so chonchi imaonesanso pompa kuti when busy for all basic services, sonza kuti ikakhala busy. Ndi ina ndi *61* ndikuyika phone number ndopanga hashi, ndi *61* ndikuyika phone number ayo ndikupanga hashi. Ndi iyi imagwira ntchito ikakhala kuti phone iyo sikuyankhidwa, mwina mwayiwala ku nyumba, ndi kuti makhowa kumene kokufe kuti sikuyankhidwa, ndi kuti izibwera kwa inuyo. Komano apo make sure kuti muzikapo phone number yanu kuti azipita ku phone number yanuyo. Ndi mukapanganso call imachitanso kulemba pompo kuti when no reply for all basic services. Ina ndiyo kuti *62* ndikuyika phone number yanuyo. Ndi iyi ya *62 imagwira ntchito when not reachable, ikakhala kuti sikupezeka. Basi yetu kupanga kwake ndi kumene koko, ndi kuti mukatero mumachita kusankha nokha kuti mukufuna kuti makho a phone inayo azikupezani mu condition iti, ndi kuti mumasankha pa zinthu zimene ndaperekazo. Kumbukirani kuti izizi mukuyenera mupange pa phone inayo osati pa phone yanu, chifukwa kuti mukapanga pa phone yanuyo ndi malomo kuti makhozi amwinamo azibwera mfoni mwanu, amwanumo ndi amene azipita mwinamo, ndi zinthuzi kumapanga mosamala. Basitu kupanga kwake ndi kumene koko. Ndiye